conocer figuras femeninas puertorriqueñas que hayan luchado contra el colonialismo? Sí, cuéntame. Presento a Antonia Martínez Lagares, una mujer puertorriqueña que participó en luchas anticoloniales en la década de los 60 y 70. O La dulce venganza de Antonia, Un libro escrito por Daniel Nina se modifica el pasado y se inventa una nueva historia. Tiene un giro trágico donde Antonia fue asesinada por un policía en una manifestación. Su lucha fue extremadamente importante para la historia de Puerto Rico. Más historias como estas que aporten a tu conocimiento histórico y cultural. Puedes visitar nuestra editorial Pasillo del Sur en nuestras redes sociales y en nuestra página web.